Lungdam maw Zomi, tuni propaganda i cih in bang hiam cih thulu kikum ni. Public Voice TV, Zoland Voice TV le Radio NUG pan kei ka min Catherine Bawi hi. Propaganda i cih in bang hiam? Propaganda i cih ciangin a muibun mahmah kizopna, communication, thusun, thului dan nam khat hi a, mipite zawhgawp nading ahi zongin, mipite ngaihsut dan, politics tawh kisai updan, sandan cihte zawhgawp nadinga a kilat zia khat hi. Hih propaganda bawlna ah a kilek kim lo thute, mipite lampialsak theihna thute zong ahi hi. A diakdiakin hih propaganda pen gam khat a uk kumpite, politics a na a sem kipawlnate in amau i deihdan a agenda ah mipite ong kaih nopman uh leh amau deihdan khatin mipite pai leh cih deihna bulpite zong ahi hi. Galpi nihna kipat madeuh in Germany gam ah Nazi Party te hong khanna pen hih propaganda hang hi. A zat mahmah uh thuman lo khat bang pen Jews mite in Germany gam ah ka nasep hoih teng uh hong sut. Hih mite a om lai sung tengin Germany gam sumzon, sum thalawhna economics thanem den kei hi cih hih Jews minamte hangin nasep a hanciam mahmah ko Germany mite pen zawnlawh uh hi cih thulu genna zong ahi hi. Mipi lakah kikoi cih zelh. Propaganda khat pongpong pen mipi lakah a kizelh theih nadingin lampi le palai tuamtuam kizang hi. Eite theihpak dingin posters, videos, music, laihawm lim le man tuamtuam, ciaptehna limlak symbols cihte ahi zongin mipi pahtak khatpeuh i kam le muk zang a thungenna cih bang dante pen palai tuamtuam multimedia platform pan khahkhia in a kizelsak theihna thute ahi hi. A kilangkhia lo, a lauhuai mahmah khat pen biakna makaiten biakinn le mipite tunga a kizelhsak nadinga a thungenna thu zong ahi hi. Hih propaganda pen gam khat i buaina hun conflict sungah tam kimukha zaw deuh hi. Kumpi khat in a galte uh tawh kisai mipi a zawh nadingin thuman ahi khin khol lo thute a kizelhsak nading uh ahi zongin amau thukhunte mipi in a theihtheih nadingin zong kizang hi. Propaganda bangzah a a gu pha. Leitung tangthute ah hih propaganda hangin ah leitung mihingte ading a zumhuai, a lipkhaphuai thupiang tampi tak om hi. Genteh pak theih thupiang pawlkhat en leng North America ah tualsuak mi native te a pu a pa leitang pan a hepkhiatna cihte, galpi nihna lai-in Jews minamte bei nading ngaihsutna tawh lom thatgawp a thuakna uh 1990 kum in Rwanda ah Tutsis minamte hahsiang sawmna cih bangin mihing gamtat dinga a kilawm lo, a lipkhaphuai thupiang tampi pen hih propaganda hanga hong ngahkhia bekbek ahi hi. Hih pen thupiang tampi lak pan thembek etpakna ahi hi. Bang hangin kidophuai? Tulaitak Myanmar i Kawlgam dinmun pen ukna buluhte hang ahi zongin ah kumpi tampi sung federal democracy le liangko kikim theih nadinga mapangnate hang ahi zongin buaina tuamtuam tawh a kidim dinmun hi. Tua bang dinmun kawmkal ah leitung khantohna tawh kizui-in i kizopzia, i kithuzakzia pen nidang sangin manlang zaw le thu kizel baih lua zaw mahmah hi. Hih kizopzia, thu kizakzia khantohna siksan in Myanmar i Kawlgam buaina sungah ukna buluhte a kipan a dangdang kipawlna kim khatin zong amau deihna agenda ah mipi hong zawh nadingin hih propaganda naksat mahmah uh hi. Minam ahih kei leh biakna le hihna khat peuhpeuh bulphuh a kipawlna propaganda zong nakpi-in kizel hi. Thupiang khat peuh siksan in kilek kim lo, thuman khin lo thute a kipehtawi propaganda zong tampi om hi. Mipite in hih Spring Revolution sungah Ukna buluhte ahi a, mipi hong khen nuam, hong bum nuam kipawlna khatpeuh i cih peuhpeuh khinkhai kha lo a, i upkhak pah loh ding le i muh theih khat peuhpeuh pen propaganda peuh na hi kha ding hiam cih tel dingin hong zawn nuam hi ung. Lungdam. Zoland Voice TV pan kei ka min Catherine Bawi hi.